Phunung na musung ya phonu sema phunuk sinai vibe song tini sal kathang chini tipra sarang no bobo haike phunung na ni nangkha hanga nai nai di mangpliwa chini tipra sarang no belai kheno sakna nge khlaika omo bos gawo abo hai engkha hangke Tirpra University wa thangdong mani chini Tiprajwk Bwroi khoroksa hanga mal auto mal khongo belai kheno sakna nge khai bini je sak nangye khlai chini bini tam chanani abo sai lajima haingo abo rokno romoi phunuka hanga belai kheno sakna nge hai khlaika tam hai khlaika belai kheno bisiri abo sakai tam hai chini Debbarma rokno bobo haike khlai tong khatang nai ni vibe song tini obo haike mangpili kasai hika belai kheno lasimasia kok tam hinggai chini Debbarma rokno kha belai kheno sakna nge khlaima hai khlaika chini bagai hingke rule kleikha kun phuno belai kheno lasimasia kuno strict action na haya chini Debbarma rokno khai belai kheno tam hin sanani bongni borok obo haike khlai jakha hingke borok belai kheno obo dakti no romjaki thangamung oje wanjei bosong dakti romjaki thangamung hingga haiphono vibe song jeng je mom video rok share khlaika hingke borok romjak nai tai hingke bo viral engkai salsa romjakin thanai hingga vibe song mono dakti arrest khlainani bagai jeng jaitok lainai mono dakti ni romnani bagai tangai hingke bo obo haike se phan phunugui chini tipra sarangno obo haike phunugui tongka hingke next time hingke bo haiyeng no abon bagai vibe song jeng khorangti sana nango tini si obo haike phunuka hingke tikuni next time hingke bo haiyeng no abon bagai no jeng bono dakti ni romna nango vibe song obo video khlaise jeng nugo haiphono vibe song baksa borok tongo video khlaimaya borok hingke video khlaimaya enggai jeng nugya vibe song bising tebo obo haiyeng tongna chini town rogo bo jengno sakna nge belai kheno khlaio chini tipra sarokno belai kheno tamge hingke borok bansukna tipra sarokno obo hai khlaiphono kunu khlaiya amon bagino jeng belai kheno khorangti sana nango vibe song nongno obo haikeno kadal video te notification ni nai vibe song subscribe khlai bell notification on khedi